Lo ibingunyaka onzima kurhulumente wephondo ngenxa yobhubhane i-COVID-19. Iphondo kungoku nje linabantu ababalelwa kwi-14,000 abanale ntsholongwane. Liyaxhalabisa inani labantu abadinga unyango ngokubhekisele kule ntsholongwane kwizibhedlele zaseburhulumenteni nezabucala. In terms of the patients admitted in private hospitals in the province, there are 442 patients in general wards, 268 on oxygen, 124 patients in ICU, 17 in high care, and 46 patients on ventilators. This proves that our hospitals are not overflowing. Kusweleke ingcibi kummandla waseMthatha ngenxa ye-COVID-19 kwaye ngabakhwetha bakhe abahlanu abafunyaniswe bona banale ntsholongwane. Urhulumente uthi okwenzeka esuthwini ukubeke esweni. Umntana makajongwe noba ukwi-initiation school, mvizithele rhoqo uqiniseke uba umntana ukwi-process right eya ebudodeni. Siyabacela abazali le nto yomane kuthiwa hayi ngumcimbi wenkosi, iinkosi zinemizi yazo nabantwana bazo. Uphando ngezityholo zorhwaphilizo okudibanisele nalo bhubhane i-COVID-19 lusaqhuba kwaye kulindeleke icandelo lophando olukhethekileyo i-SIU ikhuphe ingxelo kungekudala. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC ndiseBhisho.